tubuh. Asa tumar di tau sude siandanan nasito siandanan natigo. Macai godang di tano nama sada aman nama sada ina ima akabaru kilo nang dohot marmarao asa unang gabe lilu rohammu tu jono ano nung alamatu abe lorok sapuluo nung alamat jonok pe ajan ni jolmang ganu tokin sairo pangujunan wakta jolma naditano do musai makin pabumi nama baik kabir habir rohani jolma musai makan sahid patimbo kadabuan pabagas sosita oronna sotara taoni godang di tano nama sada aman nama sada ina ima akabaru kilo nang dohot marmarao asa unang gabe lilu rohammu tu jono ano nung alamatu abe portibio nung alamat jonok pe ajan ni joma ganu tokin sairo pangujunan tuak kajolma naditano dodo musema gempa bumi nama baik kabir habir rohani jolma virus corona nama nganti
dapat sada marongata dapat untuk madirita asa dapot hita hasonangani asa dapot hita hasonangani. Mulai tema Jainang ngarubi panggilan.